Ki hoitám báiyain, hoilé to gat forer, ar kiyáttu gom ó no lage. Betailla hotá hoilé mottor hóde teilla hoiyé. Social mediar time, kessú hoibar nái ehón. Kiyólla bekkúnottú ki asé? Selfón dóttot asé, agagura hótom, clear gorí dit farer. Har hotá hoitám, hoçé hoitám, ki hoitám. Guccá óiba né honó? Onorá zodi fúnile añí hoi farir. Maiyafuainde zetal cúru goijjé. Maiyafuainde zetal cúru goijjé, ehón taliba zodi añára buzí siní hoçé zaiyum? Kuran hádis misá óibo. Duniya báñgi goijjé de ítara, duniya toiyar goijjé de ítara. Duniya taa goijjé de tarálla, báñgi goijjé de tarálla. Kemfor bútore, ehónor hálot solodde ér bútore, 100 maincóttun 90 zon maincóttu ki ói zargói? Bou difús ói zargói. Ekkána gorí kessú hoi no fare zamai ókkole. E masuda hóde, añáre sári féla. Talak de. Toi, en ki cóbor? Hé. Bisare asare bonno dórer. Óitattú fusár goille kene de? Hóde ó bái no hoiccá no hóde endilla. Óitattú fusár goille hóde kene de? No hoiccá no hóde bái endilla. Noká hoti hoósa na? Hóde fólana hóde buri góttun hóde neli dai de mane. Hóde ibar borot giyói, en goijjé, en goijjé. Eçé de honna ki? Noóile don goi, noóile sára sára hoijja don, noóile ar uggwá loi don goi, noóile endilla, noóile endilla. Cúdu maiyafuain buli noó, morotfuain ó endilla. Morotfuain ó endilla, bou uggwá loi asé, ibá loi cúndor no táke, ar uggwá loi erike. Ar kessú kessú morotfuain asé, tarare ki goijjé de? Ador laiggé, tarare biya gorí félaiye de. Te morotfuain zainle óibo, kube biya gorí óile ki ite no gorí faribo na? No faribo. Gora foribo hámaka. Te endilla ar eçé hálot, te ehón hoilé mottor bekkúnor gat fori zaibo, kiyáttu añitte añitte siyasi ofisot zaite zaite sair cór fañs cór sentar hoó zargói. Honó mamela hál no ór. Ar kiyáttu endilla ór, mone hoó de hóde maiyafua ibáre kuçi féla bolla. Kuçiyó no farer. Goribo ki? Haró buzón zaibo, haró hoibo. Honikkáre hoibár dor nái. Te báiyain, zuún bidecót asó, onorá bicí bála asó. Onoráttu zodi gór bára diya foilleyó, fanir botol kini há foilleyó, bekkín zodi thiañr uore hóros di sola foilleyó, bout aramor zindigir mazé Allaye onoráre raikké de yián añára bicí behénta cúkuriya gorí. Kiyólla zano né? Eçe fazza no goríbo, eçe beçiyain no buli dóhon no faribó. Eçe beçiyaindóre maittá, ehór hotá hoitá, "E, tor no háir, sorkaror háitte." Tuñí háre hoiba? Háre mariba? Honikkáre gorí faribá? No faribá. Dekír manúic zon hondilla añça uñça keén gorér, hoçé hoçé zar no zar, dahá za dir ekka ekka. Te ohomanottú táire kessú ki gorí dibo, onorár hañsé añí video share gorí diba. Maincór hálot dekí gorí. Ela bout báiyain duk fadda asé, nái de noó. Hóde eén oón fólana dosóna. Eto bor honó cánti nái. Háir, aijja eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.